Kape siya, kape. Mag-message ka kan Lola Bining. Lola, gad la ako nakawara. Uy, ka pala makaupod. Dito nabati ko, anak ko, anak. Bulunga, panguloy, bulunga. Uy, ka pala makaupod, Lola. Ayaw gad la anay kawara. Kaya mo pa gad iton, Lola. Laban gad la kit. Lola. Pero kon ginsusundo na siya ni Papa, ano man? Paupod na? Wala ko masasabi sa ito. Kon susundoon na nimo Papa, ano man siya, maupod na la. Pero kon siya, siya. Kasi diri makurian siya. Ano, didto, didto, huring-huringi, kay diri ba, hindi nabati. Di pa gad ak naruruyag na mawara si Lola, pero ambot la sa kanya. Kon oras na, ano man? Wala naman yun, kon oras na niya. Magpahuway na la siya. Pahuway na la siya. Kay, pangadyi doon, pangadyi. Kon ano pa gad si Lola sin oras, mabuhi pa siya. Kon ano pa siya sin oras para may pa siya time nga makita kami. Oo. Tanan, tanan. Kuan man liwat. Hindi na muna kami makikita. Kon kami la nakakakita, kalat nakakakita na la sa amo, kala piyong ka man. Pero kon magkita sira ni Papa, ano man an tugon kaniya? Kuan kami, pag-istorya na la kami ni Papa. Kon nagkakuan ka. Kon ano an istorya. Kay mao, nano an imo karuyag, eh. Istorya niya. Istorya. Nano an imo karuyag, igsumat kan im Papa para si Lola an mag-istorya ngadto. Bangin may waray ka makakaruyag, nalimot ka sadto, igsumat kan im Papa. Oo, igsumat na yana para sugara para Lola. Itutugon mo siya mag-istorya. Lola, magkita ngani kami, Papa. Sige daw. Sumati naman. Ihuring adto kay diri ka nabati na kay. Di, waray man ako tugon. Waray ka tugon. Waray ka tugon kan im Papa. Kay pag-promise na la doon nga mag-uupay ka pag-aram. Basta magpa-promise ako na mag-uupay ako pag-aram. Magiging maupay ka, no, sa eskwelahan. Sige. Sige, lagod ak sintuhan. Maupay ito. Basi malipay siya sa Para ini sa iyo na tanan. Wala, Papa. Oo. Sige, pagkisgon kan Lola habang mapasok pa siya. Sige. Dali ka. Bisan didto la sa noo. Habang mapasok pa siya. Oo. Thank you. Wala, sige. Pangadyi ta na la siya.